оқушылар, құрметті мектеп бітірушілік түлектер және ата-аналар. Сіздерді 2021-2022 оқу жылының аяқталуымен, бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мектеп бітіруші түлектер үшін бүгінгі соңғы қоңыраудың үні ерекше. Бұл мереке олардың мәңгі естерінде қалатын, қайталанбайтын, сағынышпен еске алатын, балалық шақпен қоштасып үлкен өмірдің алғашқы баспалдағына аяқ басар сәттері. Рамазан Саматлы, Баянғали Нұрбатыр Жандосұлы, Елбай Айтөре Мәлікұлы, Жалғасбаев Алдияр Қуанышбайұлы, Жәутігі Фатима Шынболатқызы, Қадырбек ұлы Диар, Қазбек Кәусар Сәкенқызы, Молдағалиева Сымбат Саматқызы, Сайлау Кәусар Абзал қызы. Келесі кезекте 4-ші қабыласы. Айтқани Мадияр Даниярұлы, Жайлан Әмірхан Жексенұлы, Қазмұханов Алихан Еркінұлы. Ал ендеше қош бол арым тілерім, көп болсын шымақтан тұтар түлегім. Құрбы достар, біздер ұрпақ болайық. Түлектер, тағы да мерекелеріңіз құтты болсын.